Inghi Barithe Chingri Amei ingdeng kethom along chap sarpo chethok chejir lapen kangduk asai kedengpon. Kedamtang Chiti niphai 29 Bhomkuru arni pu along chap sarpo aphan chethok chejir dam lapen gomut vokanta mesen. Lasonsi President Longki Inghi, Secretary Dhansing Inghi. Pirthe athak Inghi Barithe aso asu do-an Honghari, Christian, Lokhimon, Joyguru lapen kaprek kaprek adhorom along kachepa-okdun atum aphan an sitame nelitum Inghi Barithe Chingri Amei ahin pen pu along chap sarpo aphan chethok chejirpon lapen barithe kangdukpon along sitame adhoi hangpon rapet. Pirthe athak Inghi Barithe aso asu phumen phulok achethe pading nang. Pirthe athak kedo Inghi Barithe aso asu do-an kethek kere kethe keding paman nang pu athepi enponsi pining an ingdeng kethom kepleng kechok along adhoi hangpon. Lapen bangso amei along EM Surjya Rongphar alangli sitame chetongdun. Lapen puthot alangli EM Surjya Rongphar alangli ahin pen bangso amei along lamthe kepachinipon alamthe ke non ephrang kevangjilang asengkan pen anke un an pen neli ahin pen nangcherapdunji aphan sitame bor-iponpo pu ta lamchak chipipon. Lapen labangso amei along Dhoniram Ronghang, Longchap Sarpo Arnam Langpi alangli pen ta lamthe jaipon. Barithe aso asu aphan rat ahongjai along nangtum barithe aso asu atum kasu kengdo lapen harlung kengdo prapjin pen chingthumdam nangpo pusi than pachinipon. Lasonsi Rintithe Rongmarjong agaonbura Long Inghi, Sar-et Inghi atum chepadukdunsi don rap kethe keding anparta phisar phusar atum cherap chetodunsi bangso amei ingsamjin pen pechunpon. Dongkamukam pen Promes Terang report, News Headlines 24/7.